Азьланьтӥськом «Светӥ дорын куноын» телеадӟытонмес. Витетӥ тулыспалэ 95 арес тырмонзэ пусйысал Зоя Алексеевна Богомолова, литературовед, критик, дышетӥсь, Удмурт Элькунлэн дано кунмуртэз, Удмурт Элькунысь кун премилэн лауреатэз. Зоя Алексеевна Богомолова 40 арлэсь кема Удмуртиын удмурт писательёслэсь, гожъясьёслэсь но суредасьёслэсь ужъёссэс эскериз, соос сярысь 20-лэсь уно книгаосыз потӥзы, сюосын статьяосыз, рецензиосыз, пӧртэм пумо тунсыко пумиськонъёс радъялляз. Солы луыса но, Зоя Богомоловалэн тыршемезлы луыса, дуннеын тодӥзы удмурт гожъясьёсмес, удмурт суредасьёсмес, тау бадӟым солы. Зоя Алексеевна Богомолова калыклы пӧртэм ласянь тодмо: Россиысь писатель, критик, литературовед, дышетӥсь, Удмурт Элькунлэн дано кунмуртэз, но эшшо. Нырысь ик верано ке, чебер синмаськымон кышномурт. Туж небыт сюлэмо, сюлмаськись, адямиос сярысь сюлмаськись, ӟеч лэсьтыны турттӥсь адями. Литературоведениен герӟаськем ужъёссэ учконо ке, оглом шуыны луоз: со удмурт литератураез паськыт вӧлмытӥсь адями вал шуыса. Та нырысетӥ адями, кудӥз гожтӥз Кедра Митрей сярысь быдэс монография. Зоя Алексеевна Богомолова литературовед луыса, удмурт литература сярысь тодонъёсыз бадӟым сюресэ быдэс странае именно Зоя Алексеевна Богомолова поттӥз. Со трос пӧртэм адямиосын кусып возиз, Москваысь тодосчиосын, писательёсын, то есть со тани сыӵе вал выж, кудӥз огазея Москваысь литератураосты но, асьме Удмуртиысь но. Шудоен асьсэдэс лыдъяло соос, кин пумиськылӥз та кышномуртэн. Одӥгаз пумиськон бере со, мынам ай соку статьяосы но ӧжыт гинэ вал, может быть, куинь-ньыль, со мынам доры лыктӥз но вера, статьяостэ лыдӟи шуыса, мон пайми, малы ке шуоно, вот соку мон валай пиналъёслэсь, егит тодосчиослэсь ужъёссэс, со котьку но синйылтыса возе вылэм шуыса, со сыӵе адями вал. Егитъёссэ бурдъясь, но тросэз вералозы дыр солэсь вот бурдъяны быгатӥсь мылкыдзэ. Гожъяськеменыз гинэ но ӧвӧл, со чебереныз но, лякытэныз но, сое тодо вал ваньмыз. Чебер адямилэн пуш дуннеез но, котырысьтыз дуннеез но сыӵе ик луэ. Соин ик, дыр, Зоя Алексеевналэн котькуд писатель сярысь яратыса, лыятыса гожтэмын. Туж капчи тодматскыны адямиен пӧртэм ласянь, да, со тани писателен. Тодэ ваёнъёс пыр, тодослыко статьяос пыр, яке газетысь басьтэм статьяос пыр. Ваньмыз, ваньмыз огазе люкамын. Мон малпасько, тужгес но секыт, дыр, люканы, бичаны адямиослэсь тодэ ваёнъёссэс. Яке тани шуом ведь, улэп на вал Михаил Петровез но тодӥсь адямиос, яке, конечно, улэпесь Михаил Петровез но, Степан Широбоковез тодӥсь адямиос. Соос арлыдо адямиос ини, шуом, о ведь. И соосын ваньмыз кусып тупатоно, возёно. Вот со ласянь Зоя Алексеевналэн туж бадӟым быгатонлыкез вал. Адямиосын кусып тупатон, гожтэтъёс пыр вераськон, соку интернет ӧй вал, со гожтэтъёслы ответ сётон но мукет. Со уг но туртты вал, со маке но сокем ик выльзэ усьтоз шуыса, но калыклы со тодытэмез потэ, тани таӵе гожъяськисьёс вань, сыӵе, сыӵе соос гожъясько, тодэ шуэм кадь, а ведь. Зоя Богомоловалэн ужъёсыз тодосчилы, литератураен тунсыкъяськись адямиослы омыр кадь кулэ. Сое тодыса но, оло, Зоя Алексеевна быдэс улонзэ сӥзиз книгаослы но удмурт литератураез азинтонлы. Юнме мукет шаерысь гожъяськисьёс ӧз вожъяськылэ удмурт писательёслы, тӥляд Богомоловады вань, шуылӥзы. Озьы ик кылиз милям Богомоловамы. Тулыспалэн шораз Зоя Богомоловалы сӥзем конференция ортчоз. Дасяськон ужъёс мыно ини. Туннэ ми студие ӧтимы Зоя Алексеевнаен кема аръёс ӵош ужам эшсэ, шуыны луоз, соратниксэ, коллегазэ, кылосбур тодосъя кандидатэз, «Ежегодник финно-угорских исследований» журналлэсь валтӥсь редакторзэ Роза Кирилловаез. Ӟечбуресь, Роза Владимировна. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Ну, тӥни сыӵе дано улосчиенымы тӥ артэ ӵош ужады, и со сярысь, конечно, трос тодӥськоды дыр. Да, мыным туж это шуд усиз Зоя Алексеевнаен ӵош ог 15 ар одӥг кафедраын ужаны. Туж тунсыко мурт Зоя Алексеевна вал. И вот тазьы малпаськид ке, Зоя Алексеевна сярысь одӥг ласянь это туж капчи вераны, потому что солэн мылкыдыз туж капчи вал, со котырын туж трос сыӵе калык люкаськемын вал, тунсыко калыкъёс, художникъёс, актёръёс, писательёс, но мукет ласянь туж шуг но секыт, потому что Зоя Алексеевна, тазьы учконъя, солэн малпанъёсыз туж муресь вал, тодонлыкез туж бадӟымесь вал, и туж бадӟымесь калыкъёсын это герӟаськыса со ужа вал. Тани учкиськод, кӧня солэн книгаез поттэмын, одӥгез вот солэн это книгаез «Литература в письмах», и учкиськод но валаськод, кыӵе гинэ ке со бадӟым муртъёсын тодмо ӧй вал, кыӵе гинэ ке солы гожтэтъёс уг лэзё вал, кыӵе гинэ ке это тодон, визьнодъёс Зоя Алексеевна сётка вал. Тани Зоя Алексеевна, со ведь туж лыятыса гожъя вал асьме писательёсмы сярысь, ушъяса, сыӵе. И сыӵе, мон егитгес дыръям сыӵе гультрес кадь потэ вал со. Лыдӟиськод ке тани, шуом, кыӵе ке авторез, и малпаськод, мар отын сыӵе гожъянэз кадь ини со сярысь. А собере мон валаны кутски, со озьы сыӵе вылӥ дунъет сётыса, адямилы мылкыд сётэ вал дыр. Вот Зоя Алексеевна ачиз но тодэ вал, и сое литературоведъёс, критикъёс тоже ӵемысь пукыло вал. Зоя Алексеевна, тӥ критик ӧвӧл, тӥ это, меӵак вераны уг быгатӥське, тӥ весь это лиялтыса, это маялтыса кадь это чеберъяса вераськоды шуыса, солы аслыз ик верало вал. Но Зоя Алексеевна тазьы шуэ вал: валаськоды-а, эшъёс, ведь асьмеос ужаськомы лулчеберет удысын. Со туж это сыӵе, ӟуч кылын вераса, тонкая материя. И вот, и асьмеос, ненег. Да, ненег это сыӵе, это удысын ужаськомы. Асьмеос котькудмы но валаськом и тодӥськом асьмелэсь ӵегмес. Маин асьмеос ещё умгес быгатӥське, мар ещё секытэз. Нош сое, значит, это быгатонлык, это сыӵе шегдэ ещё раз это вот пусйиськод ке, со кыӵе секыт луэ. Соин но шуэ, мон сое валаса, валаса но бурдъям потэ та ненег лулчеберлыко удысэз и кин соин ужа, выре. Ведь та удысын это асьмеос это выриськомы уже дырмес, асьмелэсь дырмес тыса. Нош это асьмеос это, асьмелы сыӵе это пыд пуктӥм ке, со ещё урод луэ. Вот, да, вот мон соин но валаса тыршисько калыклэсь мылкыдзэ бурдъятыны шуыса. И вот туннэ табере ещё это малпаськиськод на, вот кыӵе со вал это быгатӥсь психолог на, калыкез бурдъяны быгатэ вал. И солэсь это быгатонлыксэ туж это адӟыны быгатэ вал, валаса вера вал со. Котькудлэсь, да, адямилэсь, да, ведь. Котькудлэсь. Ачиз Зоя Алексеевна воксё но удмурт шаерын но вордӥськымтэ, выжыезъя но со мукет выжыысь. Вот сыӵе матын валамон ас калыкмес. Со ведь кыӵе выжыысь со ачиз вал-а? Зоя Алексеевна вордӥськемын Оренбург котырын, Оренбургской областьын, азьло со нимаське вал Тепловской район, станица Озёрной. Туэ со уже Первомайский район, ёросэ это берыктэмын, вот станица Озёрнойын со будэмын. Казак выжыысь. Да, это казак, казачка луэ, это оренбургская казачка луэ. И со, азьло Оренбургез нимало вал Чкалов, Чкаловын, Оренбургын быдэстэмын пединститутэз, и как раз уже война вакытэ со это ужа дышетӥсь луыса. Мар вуттӥз сое татчы шаерамы? Зоя Алексеевна аспирантураез быдэстыса, Москваын это защититься кариське, и сое собере келяло Муром городэ пединститутэ. Отын со преподаватель, дышетӥсь луэ современной русской это литератураез но, ӟуч литератураез, это зарубежной, мировой литератураез но, и Муромский пединститутэз расформировать каро 53, 54-тӥ, ну, Зоя Алексеевна, да, вуэ асьме доры 58-тӥ арын. 58-тӥ арын как раз это сыӵе заявка сёто, уг тырмы вал это пединститутын дышетӥсьёс. И сыӵе вылӥ тодонлыко ведь. Вылӥ тодонлыко дышетӥсьёс, и собере тӥни кылэ Зоя Алексеевна, что Ижевскын вань сыӵе пединститут, и кытын это туж кулэясько дышетӥсьёслы. И Зоя Алексеевна вуэ татчы. Вуэ татчы, но со Зоя Алексеевна ӵемысь это тодаз вае. Ведь мон Ижевске уже вуи, шуэ, уже трос писательёсты, поэтъёсты соку уже тодӥсько вал ни, шуэ. Тани, шуэ, 53-тӥ арын съездын туж тунсыко вераськиз Михаил Петрович Петров. Мон соку уже паймыса солэсь вераськемзэ кылзӥ, шуэ. И вот сыӵе вот это, уже сыӵе бадӟым писатель, поэтъёсын это герӟаськемын ни вал, шуэ. Уже старый Мултанзэ мон уже лыдӟемын но вал ни, шуэ. Со улонын но сыӵе ик гожъяськемез кадь небыт, либыт, сыӵе ик сямо адями вал со. Зыл, зыл. Зоя Алексеевна, тани мон тӥледлы вот верай Зоя Алексеевна сярысь, вот это капчи но, туж секыт но, потому что вот именно куке таӵе вот конференциос, таӵе котрес ӝӧкъёс ми ӵемысь ортчытъяськом вал писательёслы, художникъёслы сӥзем, и учкиськод вал, мар гинэ со Зоя Алексеевна уг тоды шуыса. И куд-ог дыръя даже это кышкаськод вал аслэсьтыд тодон, тодымтэдэ возьматыны. Тодымтэдэ возьматыны, возьыт, да, возьытгес луэ вал, потому что настолько со это вот удмурт культураез, удмурт литератураез это тодэ вал, и вала вал, и учке ай, кӧня гинэ книгаос со потыса ӧз вутты. Нырысетӥ книга со поттӥз, это сӥземын вал асьмелэн это бадӟым классикмылы, Геннадий Дмитриевич Красильниковлы, собере Михаил Петрович Петровлы, Коноваловлы, Ляминлы, Самсоновлы, Флор Васильевлы, и берло ини тӥни это Кедра Митрейлы, Степан Широбоковлы. Учке ай, кӧня книга, кӧня книгаос, со бадӟымесь книгаос, а кыӵе бадӟым уж лэсьтӥз со, реабилитировать карыны Кузебай Гердэз. Ведь кутскиз это, вот, кутскиз Зоя Алексеевна, Фома Кузьмич Ермаков и Анатолий Уваров соослы. Ещё совето вакытэ, кышкатэк та уж борды это кутскизы. А сямызъя кыӵе вал со улонын ачиз? А вот сямызъя туж это, калык, ӵукнаысен ӝытозь Зоя Алексеевналэн калык вал дораз. Тани берлогес ини ужакумы, кафедраен ӵош ужакумы, берлогес студентъёсмы, аспирантъёсмы, магистрантъёсмы уже дораз со ӧтчалляз. Учкиськод но паймиськод, кыӵе солэн это квартираез тунсыко, чебер, как это литературной галерея кадь. Сомында это люкамын вал асьме художниклэн это картинаосыз, там Матанцевлэн, Русановлэн, это Ёлкинлэн, Коноваловлэн, и сыӵе галерея кылдытэмын вал удмурт художникъёслэн. Пыриськод но это сыӵе это, уже адӟиськод, татын литература, искусствоез дунъясь, данъясь. И собере обязательно Зоя Алексеевна тӥли это сюдоз, секталоз, тани татын это статьяос но вань это, Зоя Алексеевна муш анай кадь. Лыктӥськод, пыриськод, это первое, это сюдоз, секталоз, собере уже уж бордэ кутскиськод. И Зоя Алексеевна доры уг яра вал лыктыны жингыртытэк. Зоя Алексеевна ноку но уг пумита вал, кин гинэ но ӧз ке ву, причёскатэк, костюмтэк, макияжтэк. Вот Зоя Алексеевналэн вал сыӵе вот куронъёсыз. И мар ещё это мынам паймытэ вал, сыӵе солэн это память, сазьлык, да? Сазьлыкез это, кыӵе гинэ кылбуръёсты со уг тоды вал. И вот Кедрам, ой, то есть это, Кузебай Гердлэсь кылбуръёссы сразу вераны кутскоз вал. Ашальчи Окилэсь, но ӟуч классикъёслэсь сразу это вот сыӵе, вот это сразу тодаз вае, и вот сыӵе трос это тодэ вал кылбуръёсты висьсазез, туж это бадӟым умой вал. Ачиз Зоя Алексеевна трос гожъясьёсмылы сӥзем книгаоссэ поттӥз, солы сӥземъёсыз трос-а меда, кӧня асьмеос тодӥськом, туж ӧжыт тодӥськом ук ачиз сярысь. Ужъёссэ кыллэммы вань. Вот туж жаль, татын пинал дырысьтыз ӧвӧл фотоос шуыса, таиз 90 аресэзлы сӥзьыса книга поттэмын. Тани 90 аресэзлы сӥзьыса поттэмын, 95-лы та люкаськом тоже материалъёс, тыршомы тоже кыӵе ке но сборник выллем это, ну, люкаломы, тыршомы поттыны. Тани «Лякиады» журнал. А, таӵе ке, ага. Асьтэ сярысь но вераськом ик. Но малы мон та журналэз это басьтӥ, потому что ми тае кутским тоже, это Зоя Алексеевналэн кивалтэмезъя, та милям журналмы кутскиз это 2007-тӥ арын, как раз это вот проектэз это дасямы Зоя Алексеевнаен, малпаськимы, дасямы. И ми кык проектъя ужамы. Соку ик 2007-тӥ арын вал Зоя Алексеевна валтӥсь редактор «Италмас» журналлэн, со это литературно-художественный журнал это потылӥз. Али вот шергес но это потылыны кутскиз, ну, быриз кадь ни. Ну, вань, можно шуыны, вот. Секытэн мынэ. Отын вал Зоя Алексеевна, валтӥсь редактор. И вот кыкетӥ направление ми уже басьтӥм чисто научный направление, это студентъёсын, аспирантъёсын, учёнойёсын ужаны. Вот таӵе кык направлениен Зоя Алексеевналэн кивалтэм улсаз ми ужаны кутским. Татын удмурт тодосчиослэн ужъёссы пыртылэмын, яке пӧртэм финн-угор эскерон? Татын это пӧртэм финн-угор и это кунгож сьӧрысь туж трос это печатлалӥськом татчы ужъёсты, профессоръёс зарубеж, это кунгож сьӧрысь, собере асьме Россиысь но, финно-угор дуннеысь. Дуннеысь. Туж бадӟым тау туннэ лыктэмдылы. Вожъяськыса учкиськод, зэмзэ но сыӵе азинлыко кышномуртэн ужаса, одно ик маиз ке но паласькиз дыр ӟеч палъёсыз, ӟеч сямъёсыз, сыӵе ик сабырлы, ганяк вераськыны, адямиез вӧсь карытэк. 19-тӥ даурысь суредъёс пуксё киноосысь, кызьы со пумита кунооссэ, туж чебер. Ну вот, 5-тӥ феврале милям луоз тодэ ваён нунал, 5-тӥ феврале Зоя Алексеевна вордӥськиз, университетын ми пусъёмы это, буре ваён нунал, и со луоз сыӵе милям, это как, учком ещё раз, это мар бордын это ужаны кулэ на, и конференция 15-тӥ, 16-тӥ феврале ортчытомы. Зоя Алексеевналы пусйыса. Вераськом Зоя Алексеевна, а ведь это ваньмыз со герӟаськемын удмурт культураен, удмурт литератураен, удмурт кылын, удмуртлыкен. Туж бадӟым тау. Туж бадӟым тау. Тау. Тау тӥледлы но, эшъёс. Эшшо одӥгез тодмо улосчимы, экономика тодосъя доктор, профессор Юрий Перевозчиков 90 арес тырмонзэ пусйиз. Сое данъян сӥлы карон ужрад ортчиз элькунысь йӧскалык библиотекаын. Юрий Перевозчиковлэн 90 арес тырмонэзлы сӥзьыса йӧскалык библиотекаын пумиськон ортчиз. Экономика наукаосъя доктор, Удмурт кун университетысь профессор, УАССР-ысь наука но техника удысысь дано ужась, со туж бадӟым пӧтьы кельтӥз шаермылэн азинскон сюресаз. Пумиськонын Юрий Семёнович кык ужпумез эскериз. Вераз шаерамы экономика наукалэн азинскемез сярысь но удмурт калыклэн кытысь потэмез сярысь малпанъёссэ шараяз. Трос тунсыкозэ вераз тодосчи. Ужъя экономика шоры учкон но воксё мукет паласен усьтӥськиз. Кылсярысь, асьмеос уже интыяськыкумы уж сётӥсен огкыл юнматӥськом, нош куке малпаськеммы вань-а, мар бордысь, кыӵе мертэтъя пуктӥське уждун. Сое эскерись тодос нимаське квалиметрия. Асьмелэн советской власть дыръя ик ошемын конституциын вал: от каждого по способности, каждому по его труду. Но пумазяз валаса быдтӥм-а, ӧм-а, а что значит, кызьы со луоз по способности, кызьы со луоз по труду, кызьы со уж борды, нуналлы быдэ, час борды луоз, каждый адямилы валэктоно, со тодыны кулэ та лозунгез. Но асьмелэн ӧм быгатэ сое пумазяз вуттыны. Тӥни озьы ик куашказ. Та сярысь мон, трос мынам гожъямын книгаосы, вань сыӵе квалиметрия труда, квалиметрия самой жизни. Ведь ужамысь потэ ваньмыз улон, ваньмыз улонэз но эскерон, кызьы шуод, мертаны кулэ, котькудзэ. Асьмеос сое ваньзэ выриськом коньдонэн мертаны. Но ведь коньдонлэсь азьвыл ещё уждэ мертано на. Та сярысь но вань ужъёссы. Пӧртэм ведь со всё-таки ужез. Одӥгез тӥни физической лопатаен, скажем, ужа. Это тоже пӧся но вроде, но со элементарной уж ук. Туж самой простой уж. А йырвизьын ке ужаны кулэ, тӥни тракторен ужаны кулэ, тракторез нуыны но дышыны кулэ, кӧня кыӵе мура, лачега гыроно, сое но тодыны кулэ, тӥни ӧжыт агрономиез но тодыны кулэ. Со ласянь тӥни солэн формулаосыз туж зол сёто кыӵе ке ключ-а, мар-а шуод, рычаг дунъяны, пӧртэм ужъёсыз дунъяны одӥг меркаен, можно сказать. Солэсь та ласянь ужзэ тани али японской учёнойёс аслэн ужазы пырто ни. Американскойёс тӥни, американской учёнойёс тӥни, со вераз мыным вал тоже, солэсь книгазэ берыктӥллям ини, уже кутыны кутскиллям. Юрий Перевозчиков вордскиз Эгра ёросысь Сипож гуртын. Кыдан но будон сюресаз ассэ пӧртэм ужъёсын эскериз, тыршиз колхозын но, МТС-ын но, заводын но, вал технической секретарь но, учётчик но, мастер но, кивалтӥсь но. Удмурт кун университетэ лыктӥз 1974-тӥ арын. Солы оскизы экономикая факультетлэн кафедраеныз кивалтыны. Бӧрысь кылдытӥз экономикая но кивалтонъя институт. Бадӟым тодосчиос сямен ик Юрий Семёнович но тунсыкъяське тодослэн пӧртэм удысъёсыныз. Инженер, математическая экономика, соин гинэ уг герӟаськы солэн ужъёсыз, научной ужъёсыз. Со тӥни пыриське языкознаниез но изучать карыны, дышетыны. Тӥни Кудымкарын университетлэсь филиалзэ но усьтылӥз вал со, не знаю, али ужа на со, уг тодӥськы ни, ӧй на юа солэсь. Историязы но калыкмылэсь асьмелэн, историямес тоже дышетэ со, ну, пыриське со борды но. Раскопкаос борды но пыриськылэ со, котькыӵе ужъёсы тӥни пыриське со. Туж бадӟым солэн малпанъёсыз. Одӥгез бадӟым ужез Юрий Перевозчиковлэн герӟаськемын история но филология удысъёсын. 2007-тӥ арын солэн кивалтэмез улсын потӥз историко-филологической фантазия на тему «Рыжие люди, келит адямиос, откуда вы? Не из геродотовских ли будинов?» Бичет. Книгаын удмурт калыклэсь выжызэ со шедьтэ вашкала грекъёс но кельтъёс дорысь. Озьы со шедьтӥз пуштроссыя но чузъяськемзыя матын луись ог 700 пала удмурт но вашкала грек кылъёсты. Нош Геродотлэн будин калык сярысь гожъямъёссэ лыдӟыса, Юрий Семёнович удмурт калыклэн кытысь потэмез сярысь мылкыдзэ вера. Сое лыдӟыса, малпаны кутски. А кин, пе, асьмелэн вань сыӵе тодмо адямиос, келит йырсиесь? Учком, вот мон али тӥ дорад тани учкисько, верасько, мынам келит вал. А Владыкин, Владимир, вот, самое, Кузьма Куликов. Кузьма Иванович Куликов. Собере али Загребин, кызьы депутат потэмын асьмелэн Госдумае, со но, Зонов вань, доктор культурологии. Собере вань на ещё асьмелэн Михаил Иванович Шишкин, доктор экономических наук, тоже келит йырсиё. Собере вань на ещё асьмелэн Альберт Алексеевич Разин. Собере вань на асьмелэн ещё Лекомцев профессор, кызьы шуод, психиатр. Собере, значит, асьмелэн министр Савельев Владимир Николаевич, да, Николаевич. Со но келит йырсиё вал. Ещё Коньшин вань на, тоже доктор исторических наук. Шедьтод-а, кстати, пичи калык пӧлысь сомында огъя тани, ог интыын, ог дыръя улӥсь келит йырсиё профессоръёсты. Нокинлэсь но Советской Союзын ик но калыкъёс пӧлысь уд шедьты сое. Соку малпасько но, значит, вань ик маиз ке но тысьыз та удмуртъёслэн со потто ук со, келитъёсыз пӧлысь трос потэмын. Юрий Перевозчиков туннэ но тодослэн пӧртэм удысъёсыныз тунсыкъяське. Сайкыт визьмын, лэчыт синмын учке азьпала, одӥгез гинэ сое шугъяськытэ. Экономика удысъя мытэм ужзэ азьланьтӥсьёс мед шедёзы вылэм егитъёс пӧлын. Та дырлы ваньмыз. Ӟеч луэ но ӟеч улэ. Вуоно пумиськонамы нош ик тодматскомы дуно куноосынымы. Тӥляд но малпам ужъёсты мед быдэсмозы. Вуоно пумиськонъёс дорысь.